обратного члена Дастан Республикасы премьер-министра Нурмагомедова, Сергей министра, Жанин Сергей Иванов, Ресей Федерациясы Сергей министра, Сергей министра арасындағы ынтымақтастық жөніндегі 2025-2026 жылдарға арналған іс шараларға жоспарына қол қояды. Заместитель премьер-министра, министр иностранных дел Республики Казахстан Мурат Мамытбеков и министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров подписывают план мероприятий по сотрудничеству между Министерством иностранных дел на 2025-2026 годы.